Hana éh, geujak peuriksa pakon gata hana teungeut-teungeut. Sehingga na rumoh nyang sabe-sabe klik aneuk miet, sabe-sabe klik aneuk miet. Geutanyong, "Hai, pakon meunan ureueng inong nyan? Peue hana geutu'oh peuseungab aneuk? Pakon jeuet meunan ureueng inong nyan hana geutu'oh peuseungab aneuk miet? Pakon meunan?" Meuulang-ulang klik aneuk miet, geujak ajudan gobnyan meunyoe basa jinoe. "Bu, pakon sinyak imoe neupeuseungab droeneuh, pakon meunan hai neupeuseungab aneuk?" Ternyata hadirin berbahagia, dudoe geuteupeue bahwa hana susu nyang geubri. Hana susu nyang geubri. Aneuk miet ka awai geuyue lhah. Bloe susu hana péng, hana geusubsidi. Dudoe geupeugah Umar bin Khattab melakukan begini-begini. Langsung geujaweueb Saidina Umar, geuklik Saidina Umar. Geuklik Saidina Umar, "Umar, betapa banyak sudah anak-anak yang kamu bunuh." Maka geuklik Saidina Umar, "Ya Umar, ma taqulu li rabbika ghadan?" Umar, peue nyang kapeugah bak Tuhan gata singoh di akhirat? Apa yang akan kamu katakan besok kepada Tuhanmu? Nyoe meunoe ureueng carông, ya keu Allah. Karena le ileumèe maka geutu'oh teumakot kepada Allah Subhanahu wa Taala. Geutu'oh, geutukri teungku, karena banyak ilmu, karena makna ilmu itu mengetahui. Mustahil kita tahu tanpa ada ilmu. Maka belajarlah. Tajak deungoe kitab-kitab di malam, ya simak drah miseullah ureueng nyoe. Kon keu malem teungku. Ya deungoe mak jeuet, mangat taturi, ban ka taturi. Ka cinta, ban ka tacinta, ada rasa ingin membela, beutaturi lé, supaya timoh cinta. Ketika cinta sudah melekat, maka hadirin berbahagia, rasa pembelaan itu besar. Pakon uroe nyoe dum ureueng ladôm ipulot bola lam gondroe, diseurang Islam, jih rot ureueng seurang Islam idong, hana itu'oh Islam. Pakon ureueng geuklik dum karena Islam agamanya, hadirin berbahagia, diserang orang lain karena geuturi Islam. Maka peureulèe taturi nunggu. Tajak pat meuneumai ileumèe nyan, tamita. Na bak meunasah. Na majlis lagèe peugah lé gurèe bunoe, tajak. Na dayah, tajak. Bak meuseujid na, tajak. Al ilmu ya'ti wa la yu'ta. Meusti tajak seutôt ileumèe. Supaya carông teuh hadirin berbahagia. Kemudian sambungan ayat bak awai bunoe. "Wa man kana yuridu harsad dunya nu'tihi minha." Soe mantong nyang galak berkehajat kepada kepentingan dunia, kepada kesenangan dunia, nu'tihi minha, akan Kami datangkan dunia itu kepadanya. Geujok dunia lé Allah. Tapi geupeugah lé Allah Subhanahu wa Taala, "Wa ma lahu fil akhirati min nasib." Ureueng nyang lét-lét donya, maka akhirat sapeue pih hana geubri oleh Allah Subhanahu wa Taala. Maka menyesal dan menyesal yang berkepanjangan. Menyesal nyan mi gohlom maté ka menyesal, baru sakét ka menyesal. Ka lapée teuh ka menyesal. Gob iseumayang meunasah. Tanyoe moe rumoh. Tadeungoe zikir, tanyoe klik, ka menyesal ibu. Di meunasah tadeungoe ureueng zikir, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah. La ilaha illallah Muhammadun Nabiyullah. La ilaha illallah Muhammadun Safiyullah. La ilaha illallah Muhammadun Najiyullah." Tanyoe di rumoh ka sakét. Meuieng-ieng teuklik. Peue lom sakét-sakét nyang hana jeulaih lé su teungku, meunyoe kheun awaknyan beurasakan stroke. Nyoe meu'ah lah, bèk beungèh-beungèh. Lagèe doa nyang ka hadir malam nyoe keunoe bèk na stroke sidroe pih. Nyang ka keunong beupuléh, nyang gohlom keunong ya Allah beujiôh, teumasok ureueng peugah kôb ya. Wak meunyoe ka stroke teungku, stroke nyan sabab stroke nyan bahaya that. Stroke berasal dari kata strike, artinya mogok. Nyoe ka strike mogok. Nang galon di tadi nyang keumubi, ngon teuka icok nyang keu ka mogok janji plueng lé soe. Strike. Keu kai keu lé ureueng ka strike lah, mah. Strike bahasa Inggris. Jadi stroke dari kata strike, artinya mogok. Mogok semua aktivitas. Dudoe keudroe rumoh, beurasakan kok jai péng. Keudroe dudoe. Paleng seutia ureueng inong teuh ureueng pumanoe kan ban-ban, hai peulom keudè na takeubang 12 boh. Pumanoe seugo kumis, nyang na kumis. Nyang hana lé ôk, meutamah nit lam buet awak inong. Hana teupeue seugo kan? Boh minyeuk hana payah lé bak ôk, boh bapa mantong nyang na bulèe lé bapa. Nyang bak ulèe hana lé ka habéh. Sôk bajèe peuduek ateueh gerek, ateueh kursi roda, itulak bak trai di beungoh. Beungoh di adek seupôt kuet. Dia udah kepada kuet dia mana? Lôn dia peugah mana tinggal keudroe. Peue eh, dia main tulak mana tengah. Nyoe brigade ureueng inong leupah itulak ngon dua. Ka habéh na lé. Nyan hana lé. Tinggai menderita tu. Péng dum. Moto berbagai merek dalam garasi. Nyang meuhai-meuhai pih nyan. Su hana paih lé teuh. Peue lam barô tameukawen ngon ureueng inong beda umu deungon 20 thon beda. Tanyoe ka sakét. Hana mungken ya kadam dari malam ngoh, meunyoe inong pian tai beuet. Beungoh jih ka steady keudroe. Ka steady, ka still, pakai minyeuk-minyeuk parfum nyang mahai-mahai. Mita nyang mita nyang dua. Oh, bukan je. Engkau meramah lé. Nyoe ureueng inong judes dia kujak-jak keudroe. Waduh, ilmu. Sian tu. Kan cuba, anda prik-prik aja. Menyesal yang berkepanjang. Apa lah meunyoe tinggai ibadat meuleng-leng i mata ibu, ibang teuh teupeu inong nasa sering. Umpamanya nyoe contoh bah inong mantong, tempat dah beda inong. Jeuet bah. Bukan jeuet mau salah. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Tanyoe mantong baterai kali ikut. Entah mau, kibai. Tinggal ureueng inong itu, "Oh, macuk bang baterai kalau kukut." Ya, kakut tu, pakon na klik. Kibai. Ya, kai bang lah, ka trok watèe ka maghrib. Masa na klik-klik. Sidi that lôn hanjeuet seumayang. Lôn hanjeuet seumayang sidi that. Soe ureueng inong merasakan nyang jeuet hantom bèe. Bèe na lé tawai. Na lé deungoe. Malam, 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 teuka deungoe, tanyoe hana deungoe. Ha, kan? Nyoe gumè bayu-bayu. Nyang ukuran. Tanyoe Teungku meunyoe ka keunong peunyakét nyan, nyoe peugah keu peulajaran kon jak ngejek-ngejek gob, naudzubillah, Allah Maha Tahu isi hati kami. Mangat ingat keu keudroe, maka bak geurangsang that lam donya, manfaatkan sehat sebelum sakit. Nyang meunan, wa sihhataka qabla saqamik. Ureueng chik nyang berbahagia, tanyoe ka keunong peunyakét nyan, Teungku, weueh siat, weueh até, deuk siat, oleh cemburu brat, nyang meunan patéh. Siat mo, mo siat, bu siat, walaupun hai baju. Siat deungon taduek kali dah beurah bak minang, kabibu. Peue bu siat teuka tuek ayat lom. Anak kabibu. Paki ya. Malam han teungeut, Teungku. Malam han teungeut. Ilôn ka lheueh Teungku lé adoe ngiréng ngon lôn meunan kut, lôn mo-mo khém meunan patéh. Sayang that, sabé ie rot ie mata. Sampai ka geuwoe bak Allah, Allahummaghfir lahu. Rakan lôn sendiri. Sayang that. Malam geujak malaikat maut. Peue sabab ka sakét? Ka. Sabab ka trok ajal. Nyoe Teungku beutingat neuh. Maka yang mematikan kita itu bukan penyakit, bukan COVID-19. Kon coronavirus disease. Disease itu artinya penyakit. Nyan lam kira nyan keuta-on keu meunyoe ureueng Aceh kheun tamah ija brok. Tapi yang mematikan kita itu adalah keterbatasan ajal geutanyoe Teungku, ka trok ajal maka maté. Kon gara-gara peunyakét. Lagèe geutanyoe pajoh bu kon gara-gara bu tanyoe trok. Itu ada yang menyehatkan, yang membuat kita kenyang adalah Allah Subhanahu wa Taala. Bèk meugeusé tauhid. Bèk droen ban ka seulamat lam krueng ka meuteumé trieng sikrek, ureueng teupeu nyang geusuet trieng, alah trieng dua, na kah ka maté lôn trieng. Alah trieng dua, nyoe ka han kukoh-koh keu trieng dua. Asai ka trok buleuen geupeusijuek lé trieng nyan, geusumpai lé ija-ija putéh lam pacok trieng. Reunggang lé bueng. Yang menghidupkan kita, mematikan kita Allah Subhanahu. Ka trok ajai di kan? Pakon? Makanya bèk terlampau yo kepada penyakit, karena semua itu adalah ولكل أمة أجل. Setiap amal itu, manusia ada keterbatasan ajal. فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة. Maka apabila ka trôk ajai, لا يستأخرون ساعة. Han akan kamoe peuakhé meusaboh saat. Nyang meunan ada makna jih, ada berbahagia. ولا يستقدمون, dan han akan kamoe peuawai. Janji uroe Hamèh, teutap uroe Hamèh. Han uroe Jumat, han uroe Rabu. Nyang meunan bèk salah. Oh, na ureueng meuninggai bak jalan, keu istri mupok ngon Honda. Su ulèe ureueng laén, jih kiban mupok, kok peugah-peugah bak Honda. Nyan sijeuem deh lalu ngon nyan. Jih. Oh, na nijak pi balak. Hai dah pikir jih. Keu lima ka kupeugah lam dua, tapi kan bèk Honda nyan, Vespa mantong, ya Vespa hana ka balak. Ka bloe Honda nyan, ka maté, salah lagi. Kon gara-gara ibalak Honda jih maté. Gara-gara peue cit? Gara-gara jih keuneuk maté maka ibalak Honda. Balek piôh. Nyan bukon? Meunyoe tapeugah gara-gara ibalak Honda maté, meumaté teupeu balak mandum. Tidak rasional juga. Nyan sebab. Meunyoe meunan tapeugah masa ureueng ngon ié seutrop, mangoh ié seutrop, keu maté. Masa ngon sirup cepat maté ureueng. Ka meuninggai, ya, bukan? Peue meuninggai? Poh 7, sirup cepat jeuet. Meunyoe memang gara-gara sirup cepat nunggu maté ureueng, meusidroe na soe lé. Karena nyang keuneuk maté, roh geujok sirup nyan. Pakon, i dalam hai tueng untuk poh 7, han jeuet tamong sirup. Ka tamong. Ka maté, ولكل أمة أجل. Nyang meunan ureueng chik berbahagia. Nyang meunan syirik bèk neupeulara. Bah jak u blang droe neukalon bak japri lagak that, tanyong lé ngon, "Ko lagak japri?" "Ngon tanyoe peumayang lé." Tanyoe cit manyak kon nyang buet, yah-yah nyang buet. Kon nyang tatanyong geujaweueb. Bèrèh that japri droe pun boh lé. Ya, ya, boh. Bak peuleumah ka Ajinomoto. Ajinomoto biasa iboh lam kuah, nyang geujak bangai trok gua ka. Nyang boh, sehat, ôn, ôn, keumang. Subur. Minggu keu meukeriting tu. Keriting, bang keriting ijak lé ureueng nyang tayang jih. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." Neupiyôh geuh, "Hom jak." Miak tanyong peue ubat neuboh sampai keriting ôn. Jameun Nabi Ibrahim ketika beliau memelihara kambing begitu banyak, na ureueng tanyong, "Ibrahim, na lôn. Banyak sekali kambingmu ya?" "Nyo, ata Allah, nyan kubiasa teungku. Nyan kubiasa. Ata Allah, uroe nyoe bak lôn siat." "Ah, meunyoe ata Allah, neubi dikeue lôn saban." Ya. Tanyoe hai debu na. Meuseue tanyoe tameuka kan, kop jai barang lam keudè, trok deungon, "Assalamualaikum," "Waalaikumsalam," kop jai barang lam keudè, ata Allah. Meunyoe meunan kucok breueh pasal. Ilée ngon maté ilée. Nabi Ibrahim, "Ibrahim, banyak sekali kambingmu." "Iya, ata Allah, sementara na bak lôn." "Oh, meunyoe meunan neubi keu lôn saboh." "Boleh." Dong upah. Peukheun Nabi Ibrahim. Berzikir sekali saja untuk Allah. Nyan malaikat teungku geuyue treun lé Allah geuyue ujoe. Maka Ibrahim geusimak zikir nyang baca lé malaikat, malaikat Jibril. سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. Cok. Sipeulhèe cok. Kon saboh, geulakèe saboh. Sipeulhèe cok. Hai. Neukheun sigoe teuk neucok sideungoe. Mangat that lôn deungoe. سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. Cok sideungoe. Kheun sigoe teuk. Cok mandum. سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. Cok kaméng-kaméng, termasuk penggembala kambing. Ambil semuanya. Mandum geujok. Tapi sekali lagi, ucapkanlah sekali lagi sebagai tanda bahwa anda juga milik Allah. Lôn milik Allah. Semuanya milik Allah. Watèe kheun nyan teungku meutamah-tamah serius malaikat mengucapkan, سبوح قدوس ربنا ورب الملائكة والروح. jeuet nyang meunan, peukaméng-kaméng lôn dua lakée idin keu Nabi Ibrahim. Nyan meunan, Bu. Geukheun lé Jibril, "Ibrahim, neucok pulang kaméng." "Pakon meunan?" "Ilôn malaikat hana peureulée keu kaméng." Bunoe ka lheueh lakée kan? Ka lheueh lakée cok. Ilôn hana peureulée keu kaméng, Ibrahim hana lôn tuho ba. Ho na neuba, neuba. Pokok jih ka lheueh lakée. Payah geudamé lé Allah. "Ibrahim." "Na lôn, ya Allah." "Hai malaikat lôn, kiban Ibrahim?" "Ya Allah, neupeuamphon lôn, ya Allah. Neupeumeu'ah lôn, Allah, ka salah duga terhadap Nabi droen Ibrahim. Ya Allah, neupeugah bak Ibrahim lôn hana tuho mé kaméng." Geuyue peubloe lé Allah. Jual kambing-kambing itu semuanya. Ka lheueh habéh geubloe, cok péng nyan. Ho lôn mé, ya Allah, tabloe harta. Tabloe harta benda. Kemudian wakafkan semuanya kepada fakir dan miskin. Nyang meunan. Biasakan meunan. Uma namiet calon-calon dan alhamdulillah. Nyan iman pada syukur. Nah, secara umum ilée, secara garis besar iman terbagi dua. Al-imanu fi syukri wal imanu fi sabri. Iman pada syukur dan iman pada sabar. Inan iman pada syukur. Alhamdulillah. Ureueng nyang ka biasa kheun alhamdulillah, pageue geuikat sikrek, geuikat pageue, alhamdulillah kheun. Alhamdulillah, ka lheueh lôn bri pageue, sikrek pageue. Alhamdulillah. Ban tawoe meukat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Na rezeki ayah uroe nyoe? Alhamdulillah. Uroe nyoe na meurumpok péng 5 juta. Alhamdulillah. Droeneuh cit carông. Hana meunyeusal keu meukawen ngon droeneuh. Keupai ureueng inong, gét ribu ngabi ureueng inong. Pai that nyang dua teuh. Nyang ureueng agam bèk teugiôn teuh keu meunan. Nyan teungoh bangai ureueng inong. Na rezeki uroe nyoe ayah? Alhamdulillah, na meurumpok péng uroe nyoe 200 ribèe. Alhamdulillah. Apakah semuanya tiap hari orang bisa mengucapkan alhamdulillah? Hana. Lôn peugah contoh. Uroe nyoe teuh meukat meurumpok laba 1 juta. Nyan teungoh tabiling uroe seupôt ka alhamdulillah. Alhamdulillah. Mana buka lagi? Alhamdulillah. Alhamdulillah, pai thon. Tukhém-khém rumoh nyan dari usaha Honda, Honda, moto di rumoh. Tukhém-khém deh. Ikheun lé aneuk, "Mak, mak, neukalon yah. Tukhém that." Ah, ikheun lé aneuk agam, meunyoe tukhém-khém meunan berarti teuh hana payah teubiet. Biasa di gob payah teubiet miet. Ureueng nyoe aman, aman, aman.